Helo a chroeso i Sgwrsio, a heddiw dwi'n siarad gyda Sophie. Shwmai Sophie, sut o'i ti? Shwmai, dwi'n iawn diolch. Sut o'i ti? Fab. Dwi'n really iawn diolch, A ble o'i ti a hyn y bryd? Dwi'n eistedd yn fy nhi yn Sir Benfro Hwylffordd, dwi'n byw. Hwylffordd? Hwylffordd, Haverfordwest. Iawn. Cool. Iawn, dwi'n gwybod y gair nawr. A ble o'i ti'n dod yn wreiddiol? Yn wreiddiol dwi'n dod o Nottingham, ond symudais i tua 10 mlynedd yn ôl nawr ar ôl brifysgol, achos roedd fy ngŵr yn dod o Sir Benfro. Felly, dyn ni wedi byw yma ers hynny, a nawr mae cwpl o plant ni hefyd yma. Mae'n hyfryd iawn, a dre ti nawr? Yn bendant, Yn bendant ar ôl dysgu Cymraeg, dwi'n meddwl. Dyn ni ddim yn gallu symud nawr. Sa'n wedi bod i Hwylffordd, actually. Dwi wedi drifio trwy'r y le. Mae'n yn y canol o'r sir yn Sir Benfro, felly... Iawn. Mae'n da, achos dyn ni ddim byw right ar y môr, ond mae'r môr yn fel, ti'n gallu gyrru na just 10 funed am bob cyfariad. Felly, mae'n nice. Mae'n lle perffaith, te. Mae'n y dre mwyaf yn Sir Benfro. Dim yn fawr iawn, ond... ond yn Sir Benfro, mae'n eitha mawr. Ond mae fel siopiau a ysbyty a pethau fan'na. Fab, so popeth ti angen mewn un le. Mae'n fab. A Sophie, wyt ti'n gallu ddweud beth ti'n neud? Wel, athrawes ydw i. Ro'n i'n gweithio mewn ysgol gynradd cyn cael fy mlant, a wedyn nes i penderfynu i weithio fel athrawes cyflawni? Supply teacher? Beth ydi... iawn. Wedyn, achos o'n i moyn treulio'r amser gyda'r plant. Felly, dwi wedi bod yn gweithio rhan amser ysbal, ond wrth gwrs dros y cyfnod clo, dim llawer o cyfle i fi weithio mewn ysgol, achos do'n i ddim ar agor. Felly, dwi jyst wedi bod yn edrych ar ôl plant llawn amser, wedi bod yn eitha intense, ond mae'n ni'n nôl yn yr ysgol nawr, felly gobeithio bydd yna'n gweithio eto ym mis Medi, dwi'n meddwl. Fab, gobeithio. Mae'n od, sa'n wedi meddwl am y sefyllfa gyda supply teachers. Beth ydy y gair am supply eto, sorry? Cyflenwi. Ond sa'n siŵr, achos yn mis Medi byddai'n astudio hefyd fel gwneud cwrs Meister hefyd rhan amser. Beth ydy Meister? Master course. Iawn, cool. Pa pwnc? Ieithyddiaeth, linguistics. Iawn. Nes ti astudio ieithyddiaeth yn y undergrad ti? Na, nes i astudio llenyddiaeth, literature, a wedyn nes i PGCE, a wedyn gweithio fel athrawes. Ond, ers dysgu Cymraeg, dwi jyst wedi cael mwy o diddordeb yn y pwnc na, a jyst ieithoedd, a sut mae pobl yn dysgu ieithoedd, mae jyst wedi blown my mind, i fod yn onest. Felly, dwi jyst wedi bod yn dysgu mwy, a moyn dysgu mwy am y pwnc na. Felly, dyna beth dwi'n gwneud. Dwi'n moyn yn y dyfodol ar ôl gwneud y cwrs Meister. Dwi'n moyn gwneud mwy o, beth yw gael? Research? Dwi'n gwybod. Beth yw gael? It's not like ymchwil or something, is it? Rhywbeth o'na. Yn y adran o dysgu Gymraeg fel oedolion. Mwyn helpu pobl eraill yn dysgu. Yn union, mae'n diddorol iawn. Dwi'n caru
ieithyddiaeth ydy e? Sorry, linguistics? Yeah. Diddorol iawn, dwi'n credu. Dwi'n treulio llawer o amser ar-lein, just darllen am dim ond erthygls Wikipedia, ond dal yn, ffeindio mas iaithoedd sy'n debyg ar hanes a pethau fel na. Mae'n fascinating. A hefyd, gyda fel language transition, code switching, y holl peth, siwr o fod. Y holl peth, Wyt ti'n dechrau yn mis Medi te? Byddai'n dechrau yn mis Medi. Cyffroes. Mae'n gyffroes. Achos fel ti, dwi jyst wedi darllen mwy am y peth a dwi jyst wedi bod yn treulio. Mae'n fel twll Cwningan? A rabbit hole? Oh, yeah. Dwi just teimlo fel, when i'n just dysgu tipyn bach mwy. Achos y peth yw, bod pan o'n i'n dechrau, roedd llawer o gamsyniadau dy fi am dysgu. Felly, nes i ddim really credu bod fi'n gallu dysgu iaithoedd arall, achos oedd y tro cyntaf i fi ddysgu iaith. Felly, ar ôl wedi dysgu tipyn bach o Gymraeg, o'n i'n just fel, wow, sut mae hynny yn digwydd? Dwi just wedi bod yn chwilio mwy am y bwnc, really. Dwi'n cytuno. A ga i ofyn pam nes ti dysgu Cymraeg? Wel, pan o'n i'n gweithio fel athrawes, nes i ddysgu rai pethau fel bore da plant a pethau fel na, just achos roedd rhaid i fi dysgu pethau fel y rifau a pethau fel na yn Gymraeg. Ond, roedd wastad diddordeb dy fi, dwi'n meddwl, yn yr iaith. Nes i meddwl, mae hynny yn swnio'n cool, a ro'n i'n moyn dysgu'r iaith, ond nes i ddim really yn credu bod fi'n gallu dysgu iaith. A nes i ddim really gwybod sut i ei wneud, felly nes i ddim wedi gwneud y peth. Ond ar ôl cael fy mlant, o'n i moyn iddyn nhw fod yn ddwyieithog. A felly, ro'n i'n fel, rhaid i fi ei ddysgu. Felly, nes i ddechrau gwneud Saesneg yn Welsh, a nes i esu i'r cwrs Cymraeg. And the rest is history. Oh, wow, what a teg. A pryd dechrau ysdi dysgu Cymraeg te, fel y cwrsiau a Saesneg yn Welsh? Nes i ddechrau gwneud Saesneg yn Welsh tua 2 mlynedd yn ôl nawr, dwi'n meddwl. Oh, wow. Felly dwi'n ar y trydydd blwyddyn o ddysgu mewn cwrs. Iawn. Oh, cool. So, wyt ti'n gwneud cwrs uwch nawr te? Ydw, dwi'n gwneud uwch. Fi hefyd. Dwi'n gwneud uwch hefyd. Pa rhan wyt ti'n gwneud? Wel, mae rhaid i fi'n ail-wneud rhan 2, dwi'n credu, achos o'n i'n trio wneud dros y pandemig, ond mae'n just wedi bod rhy anodd i fi. Wel, i bootcamp gyda Saesneg yn Welsh, cool. Cyfle hafau yn ôl. Ro'n i'n disgwyl, achos dwi'n byw yn Sir Benfro, and yn y de o Sir Benfro, does dim llawer o bobl yn siarad Cymraeg. Felly, ro'n i'n teimlo cyn hynny, bod fi'n eitha mae'n anodd dysgu Cymraeg yn Sir Benfro achos does neb yn siarad Cymraeg ar y stryd a pethau fel yna. Ond ar ôl fynd i bootcamp, roedd llawer o bobl sy'n byw dros y byd yn byw, 2 ohonyn nhw yn dod o America, a wedyn 1 ohonyn nhw yn byw yn Zeland Newydd, 1 ohonyn nhw yn dysgu yn y Almaen. Felly o'n i'n fel, dim rhaid i fi. A daethon nhw i Gymru i wneud y cwrs Saesneg yn Welsh? Wow, dim esgus i ti. Achos dwi'n byw yn Sir Benfro. A ro'n i'n mynd i lawr o bethau, achos mae Llywodraeth yn moyn pobl yn dysgu Cymraeg, maen nhw wastad yn trio helpu bobl, felly. Does dim rhaid i fi beth i'w cael, coen o. Pan dwi'n mynd mas, dwi'n gwisgo fel just badge bach i ddweud dwi'n siarad Cymraeg, yr un sy'n oren, a dwi wedi cael couple o pobl sy'n wedi siarad gyda fi yn Gymraeg yng Nghaerdydd, achos welon nhw y badge fi. Achos mae'n anodd i gwybod pwy sy'n siarad Gymraeg, achos there's no magical
look to anyone. Fel arfer pan dwi'n mas gyda fy mlant, dwi'n siarad dyn nhw mwy yn Gymraeg tu fas o'r tŷ, achos dwi'n mwyn pobl sy'n deall Cymraeg i siarad dy fi. Dwi'n siarad mwy dyn nhw tu fas o'r tŷ yn Gymraeg. Mae'n ffordd dda i wneud e. So, war y teg, so ti'n siarad Cymraeg gyda dy blant? Mae wedi bod yn anodd, achos, wel, dim anodd iawn, ond achos fy mod i'n dysgu Cymraeg, do'n i ddim yn moyn i fi ddweud pethau anghywir iddyn nhw. A hefyd, dwi fy ngwyd ddim yn siarad Cymraeg. Felly, yn y tŷ, mae'n eitha anodd i fi i siarad Cymraeg iddyn nhw, a wedyn siarad Saesneg, a code switching fel o ti'n dweud. Felly, weithiau dwi ddim wedi siarad as much, cymaint dwi ddim wedi siarad cymaint a Gymraeg a dylai siarad Gymraeg. Felly, dwi'n trio siarad mwy nawr, achos y ddau ohonyn nhw yn yr ysgol Gymraeg nawr. Felly, mae hynaf yn, mae fe'n 5 oed nawr, a mae'r ifancaf yn 2 oed. Felly, mae nhw'n dechrau dysgu mwy yn yr ysgol, felly mae hynaf yn obenig yn deall mwy. Felly, dwi'n gallu jyst yn siarad Cymraeg iddo fe, a fel arfer mae fe'n deall. Felly, mae hynny yn hawsach. A dwi'n trio mwy i siarad iddyn nhw. War y teg. Mae'n neud sens. A pan maen nhw'n henach? Hyd? What's older? Heen or henach? One of them. Same sure. I'll say both and edit out later. Ti'n gallu cario ymlaen gyda hynny. A mae'n gallu bod iaith ti'n siarad tu fas o'r tŷ. A mae'n mor nice i wneud, a just, fel dwedais ti, fel i cael y dau iaith oedd, ti'n gallu siarad gyda nhw yn Saesneg a Cymraeg. Dwi'n cofio rhywun yn dweud wrthai bod mae'n nice bod fi'n dysgu iaith, achos iddyn nhw bydd yn arferol i ddysgu iaith fel oedolyn, achos bod nhw'n wedi tyfu lan gyda rhywun sy'n dysgu iaith. Yn y dyfodol gobeithio byddwn nhw'n mwy agor i ddysgu iaith o'r arall, achos mae'n just yn arferol iddyn nhw. A byddwn nhw'n cael role model da gyda'r iaith hefyd. Pan o'n i'n tyfu lan yng Nghas Newydd, ges i ddim diddordeb o gwbl mewn unrhyw iaith, fod yn honest. Ond yn wedig Cymraeg, o'n i just fel, I didn't realise people spoke it kind of thing, achos pan ti'n ifanc yn ti'n gallu bod eitha insular if you don't have those profiadau tu fas o'r dy deulu di neu dy bywyd di. Hefyd dwi'n teimlo fel, hyd yn oed yn Nghymru, chi ddim yn really sylweddoli beth sy'n digwydd yn y byd Cymraeg. Achos nes i ddim really sylweddoli bod byd hollol wahanol yn digwydd tu fas o byd Saesneg. Felly, mae hynny yn rhywbeth sydd wedi gwneud i fi moyn dysgu ieithoedd eraill, achos dwi wedi sylweddoli bod fi'n colli mas o gymaint. Yn union. A wedyn mae'n just agos byd wahanol yn yr un wlad ti'n byw yn. Ges i yr un profiad, o'n i'n synnu i weld y byd Cymraeg pan es i Brifysgol Aberystwyth, fod yn honest. So o'n i'n 18, and just fel, oh my god, like y byd yma yn bodoli yn yr un wlad dwi'n dweud dwi'n dod o. Mae llawer o problemau gyda hynny, and dwi'n really caru S4C, mae'n mor dda, ond weithiau dwi'n teimlo rhwystredig pan mae BBX ddim yn dangos pethau yn Gymraeg, neu pan maen nhw siarad gyda rhywun sy'n siarad Cymraeg, why don't you just have them speak Welsh gyda subtitles, kind of thing. Just pethau syml fel, os mae Hugh Edwards yn cael cyfweliad gyda rhywun wahanol sy'n siarad Cymraeg, just siarad Gymraeg gyda nhw, a wedyn chuck in the subtitles. Just normalises it. Dwi'n cytuno. Nes i meddwl, ti wedi gweld, gai meddwl am beth yw'r raglen, It's a Sin. Ti wedi gweld yna? Mae'n really dda. And dwi'n gwybod bod y boi yn y boi Cymraeg na yn siarad Cymraeg. O'n i'n meddwl, pan aeth
mas i'r tŷ gyda mam, ro'n i'n just meddwl, like, pam nad ydyn nhw'n siarad Cymraeg, like, byddai hynny'n holl o wyll i weld ydyn nhw yn siarad Cymraeg yn y tŷ, achos, maen nhw'n gallu siarad Cymraeg. Byddai hynny yn mor nice. Ti'n gwybod be, nes i meddwl yr un peth. Exactly. Ond just fel, that could have been something just to normalise the language, subtly, you know. Bendant. Yeah, ond, you know, un dirnod, ond... Efallai yn y dyfodol, fel ti'n dweud, achos mae iaith yn cael mwy o cyhoeddi, publicity nawr. Felly, a mwy o bobl yn dysgu a beth yma na. Achos, ni mewn byd wahanol nawr, anyway, gyda social media, a mae pobl yn gallu weld pethau ar-lein nawr mwy na'r teledu. So, dyna ble dwi wedi weld, er enghraifft, fideos ti, achos dwi wedi weld ti wedi siarad gyda pobl ar BBX, S4C hefyd, dwi'n credu. A ti wedi siarad gyda Sian Cothi ar Radio Cymru? Sa'n siarad am y peth, dwi ddim wedi recovered eto. Wyt ti'n gallu just esbonio tipyn bach? Achos mae'n dal yn available, I gwrando i. Ar gael, diolch. Felly, achos Instagram dy fi am ddysgu Cymraeg a pethau fel yna, dwi wedi cael cwbl o bobl yn cysylltu dy fi am ddysgu Cymraeg a sut dwi wedi dysgu Cymraeg. Roedd Heledd o Round a Round, naeth hi anfon neges i fi achos mae hi'n gweithio i'r rhaglen yn dweud ydw i'n mwyn siarad o Sian Coffey, a bod ni'n fel, right, like, dwi'n dwlu ar Sian Coffey, and dwi'n caru y rhaglen ma, dwi just really, really caru y rhaglen na. Dechrau dysgu, dwi wedi gwrando ar Radio Cymru, wrth gwrs, and dwi wedi hoffi'r rhaglen na, achos mae hi'n siarad yn glir iawn i helpu ddysgwyr. I mean, dim i helpu, ond mae'n helpu ddysgwyr yn bendant. And hefyd, mae hi'n just swnio mor hyfryd trwy'r amser. Mae hi'n just swnio'n mor gyfeillda, a just fel mae hi'n mwyn clywed beth mae pobl yn dweud. A felly dwi just wastad yn hoffi gwrando arni hi, hyd yn oed pan dwi ddim yn deall beth mae hi'n dweud. Felly, dwi'n teimlo fel dwi wedi cyrraedd nawr. Like, sdim rhaid i fi ddysgu mwy o Gymraeg, achos dwi wedi gwneud Sian Coffey ar Radio Cymru. That's it, job done. Dyna ni. No, mae Sian Coffey yn hyfryd. Dwi actually wedi cyrraedd hi blynyddoedd yn ôl pan o'n i'n gweithio yn y bar yn... Dwi teimlo fel mae pawb yn cael stori am gwrdd â Sian Coffey. Well, you know, mae Cymru yn byd bach, ti'n gallu cyrraedd pawb, ond o'n i'n gweithio mewn bar tafarn, like, rhwng Caerdydd a Casnewydd. Kevin Mabley oedd e. A basically daeth hi mewn gyda Rydyn o'r... X Factor neu rhywbeth, or something like that. Wow, really? So, o'n i'n, fel, I think o'n i'n fel 18, 19, and o'n i'n dysgu Cymraeg, a o'n i'n i'r bwrdd nhw i ddweud, hello, you know, hi, dwi'n dysgu Cymraeg. A ro'n nhw'n, like, hyfryd iawn i fi. That's all I said, kind of thing. Dwi'n gytuno, actually, ei lais hi yn glir hefyd. Ro'n i'n mor nervous. Oedd yn ofnadwy ar y ddyrchau. Felly, oedd hi'n just yn ofyn i fi ble dwi'n dod a pethau fel yna. Pan mo hir ti wedi bod yn byw yna. Allai ddim. I couldn't say blynyddoedd. Achos o'n i'n mor nervous. Ond ar ôl hynny, roedd popeth yn iawn. Ond ar y moment na, ar y ddechrau, o'n i'n just, like, panic. Dwi'n gwybod y teimlad. Dwi wedi bod ar Radio Cymru yn fyw hefyd. O'n i'n nervous iawn hefyd. Mae'n anodd, right? Like, hyd yn oed os chi'n siarad yn arferol, like, yn Gymraeg, mae'n anodd ar y radio, dwi'n meddwl. Achos dydy ddim yn gallu weld ei wyneb nhw. Ti'n siarad gyda rhywun newydd am y tro cyntaf, you know, mae lais nhw, sut maen nhw siarad yn wahanol. Mae lot o factors
O'n i'n poeni cyn gwneud y peth. Ti'n gwybod pam mae person ar y radio yn siarad rhy her a maen ni'n trio torri draws yn dweud rhaid ni fynd i'r newyddion. O'n i'n poeni am hynny yn digwydd. Dwi'n just mynd ymlaen. Yeah, oh, she's still going. yeah, it's on diolch beth, mae'n eitha yn iawn, yeah? Eitha yn iawn, ar ôl ymlynydd. Da iawn. A ti'n gallu stopio Gymraeg nawr, ti'n gallu symud ti fas o Gymru, ti di siarad gyda Sian Coffi. Dim rhaid i fi i'w wneud unrhyw beth arall. Wel, gobeithio, cyrraedd hi wyneb i wyneb mewn yr eisteddfod neu rhywbeth. Falle. Ond o'n i mor nervous just i siarad â hi ar y radio, so I'm sure sut byddai yn wyneb i wyneb. Beth maen nhw'n dweud, don't meet your heroes. Unwyr. Dwi wedi cael profiad hefyd gyda Iolo Williams. Mae joke bach dyn ni mewn grŵp sgwrsio yn hwylffordd bod fi'n dwlu ar Iolo Williams, achos mae pawb yn dwlu ar Iolo Williams. Hefyd, achos ro'n i'n cael cyfnod eitha drwg ar y ddechrau blwyddyn, a naeth un o'r person o'r grŵp na yn trefnu fideo bach o Iolo Williams yn dweud, da iawn Sophie am dysgu Cymraeg. Ro'n i'n, just yn gwylio peth, ro'n i'n just coch iawn yn just fel, oedd yn ofnadwy, ond o'n i'n meddwl, os nes i cwrdd â fe, wyneb i wyneb, byddai yn just wreck. Ro'n i'n syni. Nice, though. Roedd yn nice iawn. Yes. Just fideo fach naeth anfon, achos maen nhw wedi cysylltu ei dîmau yn dweud, mae Sophie yn dysgu Cymraeg yn anghyddol iawn a bethau fan'na. And mae fe wedi dyn da, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod be, yng Nghymru, achos ni'n yn wlad bach iawn, pethau fel yna yn gallu digwydd, a ti'n gallu just cyrraedd pobl, ti weld ar y radio, ar y teledu, a just siarad gyda nhw, achos pob tro, maen nhw'n really hapus i siarad hefyd, a maen nhw'n caru ddysgwyr. Dyna beth dwi wedi ffindio am dysgu Cymraeg, a dwi'n gwybod gall pawb yn bod yn nervous am siarad Cymraeg, ond gyda Cymraeg, sa'n siŵr am ieithoedd arall, ond gyda Cymraeg, sa'i wedi cael profiad drwg o gwbl, sa'n siŵr os ti wedi cael. Ond mae'n pawb jyst yn hoffi, mae pawb yn moyn pobl i ddysgu'r iaith, right? Yn union. Dwi jyst wedi ffindio pawb yn fel, waw, ti'n trio siarad Cymraeg da iawn ti. Oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Sa'n siŵr os... Sa'n teilio yn cryf am y pwnc, ond dwi'n hoffi'r gair camgymeriadau. Mae'n gair dda. Mae'n just kind of rolio dros y tafod. Tafod? Tongue? Camgymeriadau. Mae'n nice i ddweud. Hefyd, dwi'n hoffi camgymeriadau yn Gymraeg hefyd, achos dwi'n teimlo fel mae hynny yn ffordd dda i ddysgu. Double meaning there, ond mae'n gywir, Mae rhaid i ti wneud camgymeriadau i dysgu sut i osgoi nhw, I guess. Bendant. And hefyd, dwi wedi darllen bod i camgymeriadau yn wir yn well na dim camgymeriadau. Mae geriau ti'n dweud yn anghywir i ddechrau yn aros yn y pen yn well na geriau ti just meddwl bod ti'n gwybod yn barod. Mae'n diddorol. Ti'n trio meddwl am yr enghraifft i fi. Wel, dwi wedi ffindio un enghraifft yw bod o'n i'n mynd nofio gyda fy mlant pan o'n nhw'n babis, achos roedd rhaid i ni fynd dyn nhw yn y pwll. A ro'n i'n trio siarad gyda un person sy'n siarad Cymraeg yna, ond nes i dweud, o'i ti'n nofio eto yn y... O'n i'n moyn dweud mis Mehefin, ond dwedais i yn y hydredd, a roedd yn edrych arna i fel, a wedyn oedd yn fel, iawn, Ond wedyn ar ôl mynd adre, nes i meddwl, dwedais i'r gair anghywir. Ond hynny, sa'i wedi gwneud y beth anghywir beth eto. Na ni, mae'n perffaith. Oedd yn codi cywilydd yn arna i. Beth ydi cywilydd? Codi cywilydd?
made me embarrassed. Iawn, ie. Ie, mae'n da i wneud, ie. Ie, camcymeriadau, mae'n gair da. Ie, so oes pobl gyda, ffrindiau gyda ti yn hwyl ffwrdd i siarad Cymraeg gyda? Ie, dwi wedi cwrdd â llawer o ffrindiau trwy dosbarthiadau. Felly mae hynny wedi bod yn bwysig i fi. Just i teimlo fel rhan o'r gymuned ryddi. A hefyd i gael pobl i siarad Gymraeg gyda nhw. Achos beth yw'r pwynt os chi ddim yn gallu siarad y phobl. Felly, dwi'n hoffi mynd i'r dosbarth. Ond... mae'n da. Mae wedi bod yn anodd dros y cyfnod clo. Mae wedi bod un blwyddyn. So, obviously, ti di dysgu mwy a ti'n well nawr na'r un blwyddyn yn ôl. Dwi'n edrych ymlaen at y eisteddfod tro nesa. Achos mae'n gollew yn Cymru, ie? So, dim Trydelech. Tregaron, ie. Mae'n eitha bell. Mae'n fel awr i fynd na o tŷ yma. Ond sai wedi, achos o'n i newydd wedi dechrau dysgu pan oedd y eisteddfod diwetha. Wedyn mae wedi bod cyfnod clo. Felly, sai wedi bod i'r eisteddfod erioed. Waw, So, mae erioed? Erioed. Waw, cool. Dwi'n caru yr eisteddfod, achos mae'n, i ddysgwyr, it's like, a'n siarad o'r Cymraeg, it's, mae fel Christmas Day kind of thing. Dwi'n edrych ymlaen at y cyddoriaeth, achos nes i newydd wedi gwrando ar cyddoriaeth, nes i just weld cwpl o bobl fel Al Lewis a Annie Glass, a wedyn roedd y cyfnod clo, a sa'i wedi gweld unrhyw un. Felly ar y eisteddfod fyddai'n well. Oes hoff band gyda ti yn Gymraeg? O bandiau? O cantoreth? Sa'n sure, really. Dwi'n hoffi fel arfer pethau gwerin neu pop. Fel dwi'n hoffi Cissy Crawford a Georgia Ruth, pethau fel na, Annie Glass. And hefyd weithiau, pethau like Fleur de Lis. Maen nhw'n cool. Dwi'n hoffi nhw. Wyt ti'n hoffi Gwilym? Ydw, dwi'n hoffi Gwilym. Dwi'n really hoffi nhw. Hefyd pethau fwy gwerin, fel Gwerin Brown Rhys. Mae'n da. Bwncath hefyd. Dwi'n hoffi Bwncath. Y llais na yn hyfryd. Maen nhw'n really da. Dwi'n caru cerddoriaeth werin. So, gyda dysgu Cymraeg, dwi'n gwybod ti di wneud y cwrs a ti di wneud Saesneg o Welsh. O'i ti wneud unrhyw beth arall i helpu ti dysgu Cymraeg? Right. Dwi'n gwrando ar cyddoriaeth a hefyd dwi'n darllen pethau. Dwi'n hoffi ysgrifennu hefyd, felly weithiau dwi'n ysgrifennu dyddiadur. Fel arfer dwi'n trio gwneud amrywiaeth o bethau. Fel dwi just... a os dwi'n teimlo yn eitha ddiflas am dysgu, dwi'n gwneud rhywbeth newydd, neu dwi'n ffindio rhywbeth newydd i wneud gyda'r iaith, achos dwi'n teimlo fel y peth waith i wneud i teimlo yn bod o nadwy am dysgu. Felly, dwi wastad yn dweud wrth un yn, dwi'n mynd i dysgu un gan bob mis, a wedyn ar ôl i fi wedi gwneud hynny o dros cwbl o wythnosau, dwi'n teimlo fel, sa'n mwyn gwneud hynny, a dwi'n gwneud rhywbeth arall. Felly, dyna beth dwi'n gwneud i ddysgu, just llawer o bethau wahanol. Mae'n cool. So, wastad yn cymysgu ffordd sy'n dysgu. Dyna beth really dwi'n ffindio sy'n gweithio, achos dwi ddim yn hoffi gwneud y un peth bob dydd, a dwi ddim yn weithiau dwi'n dechrau gwneud rhywbeth fel llawer o darllen o bethau fel yna, a wedyn dwi ddim yn mwyn gwneud hynny ar ôl fel. Ond dyn ni'n lycus gyda Cymraeg, achos mae llawer o bethau, llawer o ffyrdd i ddysgu, llawer o teledu i wylio y pethau fel yna. Felly, llawer o ffyrdd i ddysgu. Dwi'n really hoffi y syniad hynna, just i trio llawer o pethau wahanol. A
siwr o fod, ti'n gallu ffeindio cwpl o pethau sy'n gweithio rili dda i ti. I dysgu caneuon yn syniad rili dda, really. Nes i ffindio gyda plant, achos o'n i'n mynd i grwpiau lle dyn ni'n dysgu caneuon i blant, fel Dringo the Precopen, a wedyn o'n i'n yn y dosbarth, a o'n i'n y un sy'n gwybod y gair Dringo, achos nes i dysgu'r peth gyda plant. Ni'n cofio llawer o pethau gyda'r geiriau mewn caneuon. Mae'n ffordd dda i dysgu unrhyw beth, actually. Bendant. Wyt ti'n ffindio mae'n anodd i ffindio'r geiriau ar gyfer caneuon yn Gymraeg? Dwi wastad yn mwyn edrych ar y lyrics a-line, a sa'n gallu ffindio nhw. Mae'n rhwystredig weithiau, achos gyda cwpl o hen caneuon, ti'n gallu ffeindio nhw ar YouTube yma. Ond, gyda caneuon newydd, mae'n anodd i cael y geiriau yn y lyrics yn Gymraeg. So mae'n rhaid i ti just dysgu o gwrando, ond... Ond hefyd, achos ni'n byw mewn gwlad bach, ni'n gallu trio just siarad gyda'r y band neu y person sy'n canu, just fel... Ti'n meddwl byddai hynny yn gweithio? Pam lai, ond mae'n syniad da, actually. A hefyd ni'n dysgwyr, so ti'n gallu dweud, dwi really moyn dysgu sut i canu dy can di, gai y lyrics. Wyt ti wedi gweld y peth Bronwyn Lewis ar Radio 1? Mae hi wedi gwneud pethau really cool. So cool. Dwi'n teimlo yn fawch o hynny hi, achos dwi wastad wedi meddwl bod hi'n canu, mae hi'n canu mor dda. Mae can hi, mae llais hi yn hyfryd. A hefyd, mae hi'n ddangos pobl tu fas o Gymru. Maen nhw'n gallu clywed yr iaith a weld pa mor brydferth yw Cymraeg. Yn bendant. Dwi wastad wedi hoffi bod hi'n gwneud pethau gyda plant, a mae hi'n trio gwneud pobl yn teimlo'n fawch o'r iaith, rwy'n meddwl. Mae'n mor positif. Mae'n neis iawn. Mae'n neis iawn i weld bod hi'n gwneud mor da, a hefyd, fel ti'n dweud, y Radio 1, mae'n eitha fawr, mae llawer o bobl yn gwrando ar y radio na, felly mae'n neis i gael yr iaith ar y radio. Dwi'n credu mae'n really neis i cael y cefnogaeth gyda hynny. Gai ofyn, so y cwestiwn olaf i ti. Mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser a'n ymweld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Felly dwi'n meddwl byddai'n well i fynd yn bell yn y goffennol, achos it's more worthwhile i weld pethau cyn hanesyddol, dwi'n meddwl. Felly dwi'n meddwl efallai byddai'n hoffi weld y amser yn Gymru fel pethau gyda Owain Glyndwr neu Gwenllian fych Gwythydd, y pethau fel na, byddai hynny yn cool. Cool iawn. Yn y hanes o Gymru. Felly mae hynny beth yw na 100? Y ddegfed ganrif, pethau fel na. A hefyd... Diolch. A hefyd, dwi hefyd, achos y ddodeb yn iaith oed dy fi, byddai'n well i fi gweld hanes cynnar o bobl, o beth yw'r gair, bodau dinol, human beings. Iawn. A sut mae iaith wedi datblygu. Achos mae ni'n dweud bod siwr fod rhyw fath o proto-language ar y ddechrau o human history. Felly byddai hynny yn mor ddiddorol i weld sut mae pobl yn cyfathrebu. Mae rhai pobl yn meddwl efallai roedd sign language oedd y tro cyntaf i ni cyfathrebu, achos mae gestures, dwi'n gwneud y peth right now, mae pobl yn defnyddio gestures. Body language, hyd yn oed os nhw ddim yn gweld y pobl maen nhw'n siarad dyn nhw. Felly mae'n ymddangos bod gestures, sign language, pethau fel na yn rhywbeth intrinsic i bodau dinol. Felly byddai hynny yn ddiddorol iawn.
A hefyd, yn Gymru, dwi'n hoffi'r cawtaidd a pethau fan na, so felly yn oes y cerrig, oes what's the Bronze Age? Oes Bronze? Achos dyn ni ddim yn wir yn gwybod llawr am y oes na, really. Yeah. A hefyd am Stonehenge, Cora Cewi. Achos mae Bluestones dod o'r Sir Benfro, ie. Mae hynny'n just wild, ie, pam. Yeah, wild. Pam defnyddio'r cerrig o'r Sir Benfro a drago nhw dros Prydain, wild. Pam a hefyd shit. Achos maen nhw wedi ffeindio mas, defnyddio nhw yng Nghymru am spell cyn symudo nhw hefyd, I think. They were like, so it's like they were second hand. Mae'n even stranger. Ro'n i'n bwysig iawn. Pendant. Ond dwi'n hoffi pethau fan'na, achos mae rai pethau fel pentre Ifan dyn ni yn Sir Benfro. Mae hynny yn ddiddorol, achos mae pobl wedi meddwl bod nhw'n fel chambers gyda prif o dan nhw, ond nawr maen nhw'n meddwl siwr o fod bod nhw'n just fel sculptures neu rhywbeth fel na, achos maen nhw'n edrych mor fendigedig, like shit ydyn nhw'n gwneud pam. Byddai'n ddiddorol iawn. Options dda iawn. Mae diddordeb gyda fi i weld pethau fel, proto-languages, achos maen nhw'n meddwl human beings a Neanderthals byw'n gyda'n gilydd for thousands of years. Mae'n just wow. Bonkers. Pethau fel na, mae'n diddorol iawn. Sophie, os mae pobl moyn dilyn ti ar Instagram, cos mae Instagram Cymraeg gyda ti, ie? Wyt ti'n hapus i rhannu dy enw o dy Instagram di? Of course. Yr enw'r cyfrif yw welsh.notebook. Fab. Ar Instagram. Lyfli, diolch yn fawr. A dwi'n postio pethau yn Gymraeg am ddysgu iaith a ieithyddiaeth, pethau fan. Dwi wedi weld y Instagram di, a mae'n cool. Mae kind of fel cymdeithas dysgwyr ar Instagram. A dwi'n dilyn cwpl o pobl, a mae'n really nice i weld... Cymuned bach ar Instagram. Dyna beth dwi'n teimlo, achos nes i weld pethau am studygrams. Nes i ddechrau fy studygram am Gymraeg, a ar y pryd does yn efri yn postio am dysgu Gymraeg, ond hynny, mae llawer o bobl wedi bod yn postio mwy am dysgu Cymraeg, a mae hynny bod yn nice i gael, achos mae pawb yn just yn cefnogi gilydd, of course. And mae'n pwysig, we've established that, mae'n nice i cael. Mae'n nice iawn i gael pobl yn cyhoeddi. Cyhoeddi? Na. Yn cefnogi gilydd gyda dysgu'r iaith. Yn union. Fab. Sophie, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser iawn i siarad gyda ti am sgwrsio. A poblwc gyda popeth, gyda dy daith di gyda Gymraeg, a cyrdd Sian cothi rhywbryd yn yr Eisteddfod, neu Iolo. Diolch yn fawr iawn, a hwyl fawr. Hwyl fawr. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff. Dabo.